Ay, labas na naman si Kuku. Yay! Let's take for a walk, Kuku. With Ate Raquel. Ikaw na po si Kuku. Tuyok lang tayo dito, Kel. Dito sa left. La, nagwapok na sa niya mong corgi na gwapa. Uy, pinakamagandang corgi. Simot-simot. Simot-simot ginagmay. Simot. La, naghan dogs. Ala, Kuku. Agilang mi si Kuku. Agilang mi si Kuku. Dili mo lagaw si Coco. Ayaw umalis. Run. Dagan Coco, dagan. Dagan Coco. Si Coco nag-walking. Si Coco nag-walking. With Raquel. 75 years later. Oops, Coco. Ano siya ang ito po yung laging dinadaanan ni Coco every hapon. Pupunta sa amin din. Balik lang, vice versa. Just to let him walk every afternoon 5 p.m. Ganyan si Coco. From left to right na naman. From right to left. Amoy-amoy. Meanwhile, Ginagawa mo. Ay, Coco! Ni Agi ang guwapa. Suko ang mga iro. Run, Coco, run! run. Ginagawa Hi, mo. Coco! Hi, Coco, be! Much later. Yan, papasok na naman si Coco. Kung saan siya naglalakad lagi. Sa likod lang naman ng bahay. Asa man mo, Coco? Hmm? Kaka! Ay, dagan man. Huh? Follow the leader. Ay, friend! Kuku! Hi, friend!
Ginagawa mo. Bye. Coco. Bye, Coco. Bye, Kuya V! Wala paki. Walang paki. Hashtag walang paki. Ay, nakawala man. Oh, no, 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 no. Up. Oh, my God. It was at this moment that he knew. He fucked up. She's going to... Ay! Ang laki Coco! Oh, The next day. yan. Ginagawa mo. Gisilhig ang tae ni Coco V. Walisan natin yung dumi ni Coco kasi baka magalit yung taga rito. Yes. Yun po si madam, oh. Ayun. One eternity later. Uli na sila. Uwi na ang dua ka doggies. Cookie, Coco. Run, Coco, run! Run, Coco! Meron po mga batang naglalaro dito. Kapitbahay natin. Yan po. Uwi na ang mga babies. Naghihintay si General. Si General Lindy. Coco. Coco. Kapoy. Kapoy, Coco. Kaadi ay. Awa sa among Coco, no. Asig samok niya, oy. Kay ko. Kay ko. Ginagawa mo. Kimuta man na mong Coco. Ah, ang gwapa nga Corgi. Puta man na eh. Bye-bye. Bye, Coco. Goodbye.